Mother, kapikan kapla don, anné abbé sikanémpé. Kontakkosin asin asok méboi nom dulang kumang. Kai Sutjen no aipé irjoram nang mala. Kai irpolai. Bakbo Sutjen ai irkitoka. Are pé irpain ngoi. Kinné, nom ngo silo bottédun agomko lubisupé émna médung. Okopan nok bottédun agom dé lukutoka. Bím aipé ménam sangkap lubisuyaji. Hey, Koneng, no ingom pikika. Ai, dolokom kalon paktak tam. Hey, Jom, odokké agomém luballa luyo. Ngomsin ngok kaibí émumpé pattang amompé usala lémang. Nok bírodém aiyop luyirsulang, ékémam ngosin aimai. Nolu okkom luyeji ngo édém tatpa. Omma, odok légangé no mépénam kama. Nok légangé, nok babu lang ngo dumala. Garka ngo kérasokké. Ngok lotta sok yanggel, méngkésa kémam agom luyo khare.